بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Нобэ ди дерсыр гьэкъидэ дерсщ. Фӏэщхъуныгъэ теухуауэ ди пщэ дэлъыр Аллаху Теалэм езым акӏэ Аллаху Теалэм къигъэщӏахэм щыщу нэхъ щэхухэм теухуауэ нэхъыбэу щытыра фӏэщхъуныгъэр икӏи мис ахэр пэжу къызэрыдгурыӏуэн абыхэм тещӏыхьауэ зэхуихьэсыжа Аль-Имам ат-Тахауи рахьимахуллах зэхуихьэсыжа тхылъым деджэура абы дыкӏуэцӏрыкӏыурэ дэнэ дынэса? Ибрахьим алейхьиссэлам де нэхъ зыжьыкъауэ жыпӏэмэ, сыт? Абы иужькӏэ зи гугъу тщӏа мэлэӏичхэм лӏыкӏуэхэм щыту, дэ мэлэӏичхэмрэ лӏыкӏуэхэмрэ уи фӏэщ хъун жиӏэр а иманым и рукн щыщу абы дыхыхьа. Мис а гьэрш жиӏэмкӏэ къыщыщӏэдза тӏэкӏу хуеиж. Хьэрыпыбзэкӏэ къеджи, адыгэбзэкӏэ къеджи. العرش والكرسي حق وهو مستغن عن العرش وما دونه محيط بكل شيء وفوقه وقد أعجز عن الإحاطة خلقه. Гьэршри тахътэр курсийри теувапӏэр хьэкъщ. Ар хуэныкъуэкъым гьэршми, абы нэмыщӏми, псори абы къеухь икӏи ищхьэмкӏэ щыӏэщ, къигъэщӏахэм ар къаухьыну я къарукъым. Гьэршри курсийри хьэкъщ икӏи ар къэдырым иужькӏэ къэкӏуа. Абы дытепсэлъыхьа, ауэ иджыри упщӏэ гуэрхэр къатыжати, мис абы ипкъ иткӏэ тӏэкӏу дытепсэлъыхьыну гьэршым Алыхьым жиӏэм. Зэрытщӏэщи, гьэршыр нэхъ лъагэ дыдэу щыӏэра, абы и щхьэкӏэ къигъэщӏахэм щыщу Аллаху Теалэм зыри щыӏэкъым. Къигъэщӏахэм щыщ жытӏэкӏэ гьэршри къагъэщӏахэм щыщурэ абы шэч зыри хэлъым. Ауэ къагъэщӏам ӏуэхугъуэм япэ итар, хьэмэрэ абы ипэ зыгуэр къихуа, абыкӏэ тӏэкӏу зэтехуэӏым, ауэ нэхъыбэм трагъакӏуэр гьэршыр псом япэ ищауэ, ауэ уафэхэмрэ щӏылъэмрэ я къэгъэщӏыным япэ зэрищам шэч хэлъкъым гьэршыр. Мис ар къыхощ, Къурӏэнми къыхощ, суннэми къыхощ. Адэкӏэ зэкӏэлъыкӏуэкӏэм теухуауэ языныкъуэхэм япэ дыдэу Аллаху Теалэм къигъэщӏар къэлэмыращ жызыӏа щыӏэ. Япэ дыдэ Аллаху Теалэм къигъэщӏар псыращ жызыӏа щыӏэ. Япэ дыдэ Аллаху Теалэм къигъэщӏар нурра е кӏыфӏыгъэра жызыӏэ щыӏэ. Япэ дыдэ Аллаху Теалэм къигъэщӏар гьэршра жызыӏэри, мис а иужьрейра нэхъ нэхъыбэм трагъакӏуэу щытыр. Езы гьэршым и сыфэт теухуауэ сыт къэкӏуа жыпӏэу щытмэ, абы нэхъ ин зэрыщымыӏэр, ар и сыфэтхэм щыщщ. Адэкӏэ мы щӏылъэм уафэр къубэм хуэдэу, къубэр сыт? Къубэ, кубэ, кубэ таба жаӏэу зэхэтхащ. Куба къикӏыр? Кубажьэ щӏэс абы? Къубэр купол жыхуаӏэра? Купол жыхуиӏэра? Мис апхуэдэу къыщхьэщытщ. Мис ар апхуэдэу зэрыщытыр хьэдисхэм къыхощ, абы къинэмыщӏауэ гьэршым убыдыпӏэ гуэр ет, зыгуэрым тет хуэдэу щӏэгъэувапӏэ гуэр зэриӏэр, ари къыхощ. Япэ дыдэ анэ цӏыхухэр псори къэлӏэжыну, псори къэмэхыну, а къемэт махуэм а сурым нэкъэрэм епща иужькӏи, япэ дыдэ къэушыжынур, къагъэтэджыжынур сэра, ауэ соплъри. Муса алейхи сэлам гьэршым щӏэт жиӏэри иӏыгъыу солъагъу жери. Мис апхуэдэ хьэдисхэм къыхощ. Дэнэ гьэршыр здэщыӏэр? Жаӏэрэ къоупщӏмэ, дауэ жепӏэнур? И щхьэмкӏэ щыӏэ, щхьэ дыдэм аращ щыӏэр, ауэ а гьэршым и лъабжьэм сыт щыӏэр? Псы щыӏэ, псы щыӏэ. Уакана гьэршуху аля лма, жерикӏи Къурӏэным ит, гьэршым и лъабжьэм псы. Ауэ псы адэ исту, псы щыту къыдгурыӏуэрэ, хьэмэрэ нэгъуэщӏ псы гуэр. Нэгъуэщӏ зыгуэру щыту, сэ сщӏэрэ, лъабжьэ щӏэмыту, атӏэ уеблэмэ жьым хэту, сэ сщӏэрэ, жьыри лъабжьэ щӏэтым мис апхуэдэу зэпкърах ар щӏэныгъэлӏхэм. Нэгъуэщӏу сыт гьэршым теухуауэ? Псом нэхърэ нэхъ лъагэу, псоми ящхьэу, псом нэхърэ нэхъ хьэлъэуи зэрыщытыр, нэхъ инуи, нэхъ хьэлъэу зэрыщытыр. Мис ар къызыхэщыр дэн деж жыпӏэу щытмэ, Зикрхэм, зикр жытӏэхэм яхэтщ ар, Субхьан Аллахи уэ бихьэмдихи гьэдэдэ хъэлкъихи уэ рида нэфсихи уэ зинэтэ гьэршихи жыдоӏэ. Уэ мидадэ кэлиматихи. Мис абы къикӏыр Аллаху Тэхьэлэр фӏыщӏэ хуэпщӏурэ къигъэщӏахэм я бжыгъэм теухуауэ фӏыщӏэ хузощӏ, хызоӏэтыкӏ. Езыр арэзы хъухукӏэ Ауэдизкӏэ хузоӏэтыкӏ и гьэршым и хьэлъагъымкӏэ, жыбоӏэ. Мис абы Ибн Теймие рахьимэхуллах зыжиӏэр абы къокӏ и гьэршым нэхъ хьэлъэ зыри зэрыщымыӏэр, жери. Абы щытмэ, абы абыкӏэ къыхигъэщыну хуейуэрэ а зикрыр нэхъ и нэхъ дыдэ. Акӏэ гьэршым и инагъым, курсийм и инагъыр зыгуэрым езгъэпщэн, зыгуэр тӏэкӏу тӏэкӏу нэхъ гъунэгъу къэсщӏын жыпӏэу щытмэ, абы теухуауэ хьэдис къакӏуэр уафэ къатиблри щӏыр и гъусэжу курсийм елъытауэ, курсийр ар тегъэувапӏэра жыхуэтӏа. Ебгъапщэу щытмэ, ар зэщхьыр губгъуэм, губгъуэшхуэм зы хьэлкъэ цӏыкӏу, хьэлкъэр уэрдыхъу хуэдэу иригъуэщӏми щытра. Урысыбзэкӏэ сыт? Кольцо, да. Мис апхуэдэу губгъуэ, губгъуэм идзауэ а кольцо цӏыкӏур, а хьэлкъэ цӏыкӏур, а уэрдыхъу цӏыкӏур илъу щытмэ, мис а губгъуэмрэ мис абырэ зэбгъапщэмэ, я инагъ теухуауэ, апхуэдизкӏэ нэхъ инура курсийр уафэхэмрэ щӏылъэ нэхъ. Къыдгурыӏуа зэрызригъэпщар? Иджы гьэршыр курсийм зэрефӏэкӏыр жи, курсийм нэхърэ зэрынэхъ иныр, мис а губгъуэр мо хьэлкъэм уэрдыхъум нэхърэ зэрынэхъ иным хуэдэщ жи. Ауэдизкӏэ ар ар гъунэгъу къищӏурэ, а гъунэгъу къищӏами ар егъэлеяуэ зэрыиныр къегъэлъагъуэ. Къинэмыщӏауэ, къемэт махуэм дэ псори Аллаху Тэхьэлам и ӏэмыщӏэ ирилъхьэжыну, псори игъэкӏуэдыжыну, псори ишыхьыжынущ жиӏэу къыхощ Къурӏэным. Ауэ мис а ишыхьыжынухэм яхэт жаӏэ гьэршыр, ар къыхэгъэщхьэхукӏауэ къокӏуэ. Мыкӏэ а гьэршыр яӏыгъыу, абы и лъабжьэм щӏэту жиӏэу, ар къикӏыу Къурӏэным къокӏуэ. Уэяхьмилу гьэршэ рэббикэ фэукъэхум еумэӏизин тэмания жери. А махуэм, къемэт махуэм, Аллаху Тэхьэлам и гьэршыр им яӏыгъынущ жери. Им яӏыгъынущ жери. Мис а ир, ар абы зи гугъу ищӏыр мэлэӏичхьэра. Ауэ мэлэӏичу мэлэӏичу и хъуура, хьэмэрэ мэлэӏичхэм щыщу гуп гупий хъуура, хьэмэрэ нэгъуэщӏ зыгуэр абы къикӏыр тӏэкӏу зэтемыхуэрэ жаӏэ языныкъуэхэм мэлэӏичхэм щыщ сатыру и жаӏэ. Ауэдизым яӏыгъ, ауэдизыр и лъабжьэм щӏэтщ, я бжыгъэр зыми Алыхьым фӏэкӏа ищӏэкъым жаӏэ. Языныкъуэхэм мэлэӏичхэр бгъу ипщӏыкӏыу щытмэ, ӏыхьибгъу ипщӏыкӏыу щытмэ, ӏыхьибгъум щыщу ӏыхьийм Гьэршыр яӏыгъыуращ. Мис ауэдэу зэпкърызыхыжа щӏэныгъэлӏ щыӏэ Ибн Аббаси апхуэдэ гуэр жиӏауэ къаӏуэтэж. Языныкъуэхэм мэлэӏич щихуурэ езы мэлэӏич зырызыр и ноби ахэр и мэхъу, къемэт махуэми иуэ щытыну. Мыр мыуэду хьэхъуэ. Уэра лэжьажьэ? Куэд, куэд, куэд. Языныкъуэхэм иджысту плӏы къемэт махуэм и хъунущ я бжыгъэр. Псом щыщ къызыхэщ хъыбар гуэрхэм урихьэлӏэну, уахэплъэжу щытыну. Иджы ар зыӏыгъ, ар зыӏыгъ мэлэӏичхэм я щытыкӏэ, я теплъэ теухуауэ зыгуэр къакӏуэрэ щытмэ, ар ахэр егъэлеяуэ ину ауэдэу къызэрыхэщыр. Уеблэмэ я лъакъуэм дей къыщыщӏэдзауэ, я лъэгуажьэм нэскӏэ и инагъыр зы уафэм къыщыщӏэдзауэ адрей уафэм дэлъым хуэдиз жиӏэу къокӏуэ мэлэӏичхэм я инагъыр. Мис ауэдэ къызыхэщ щыӏэ. Я нэм, я нэ зэхуакум, и нитӏым и зэхуакум дэлъыр илъэсищэкӏэ якӏу гъуэгуанэм хуэдиз жызыӏэу къызыхэщи щыӏэ. Ахэр гъэщӏэгъуэн зэхуэхьэсауэ уеплъыщтмэ, уи нэгум къыпхущӏэгъэхьэ. Дэ, дэ зыщӏыпӏи дызэрыщымыщри, дэ зыри дызэримыӏысри къегъэлъагъуэ ахэр зэхэпха иужькӏэ.